Malawi Brief. You know, like when there are 2 days. Amwendera masiku kwa na wizi. Hizi kunwai ndiye kuti akunyozera malamulo afe machira kweve twanzinda ukhala ukungula wabwino kufanea pamene alamwa kuti sikeja khaino ndi amango kolera chanchani zimapepa izi kutusa fungo nyasa chani ncheche anthu ena akatha kulwala nazo museu business imene akupanga wesi yako koseku ndikoyera tayeresako koma matifuta ndekona meyawa tafuna kuti abwera azioneroka kuti zinda ukuvuta apa mukusiyanisa bwanji ndi amene omwe takhala nawo mbuyo tikusiyanisa kwaukulu chifukwa amene takhala nawo mbuyo ndiona kuti kumbali yake ni alimbi amayirepera samayikwanisa amayirepera chifukwa amatha kungobwera kuti chinthu chachikonza koma zimapeza zinthu zikukanika pakupeza kuti anthu kumapanga uve kumapika zisima makoko kumata pali mwanse uchani pena pali ponse wakhala pali chikwirikiti pamene amene awa zikuonesa kuna kuti watakhala materebo kwana ka 3 or 4 ndiye kuti mzinda uwu ukhabe ukongola wabwino tiye tathokoza kwambiri tiye tizipitirabe ulendo wathu. Yes. Adicho kwa ndendere. Takadukura milanse wakakabenga mkamamba kabenga mbamba ndende ndifeyo. Yes. Amene sidi mamva jina jili chose iya. Yes, koma lero bwanji. Lero bwanawa. Kumfana ukukoma sidi na jile bakali fanyonena kuti ndiana olera toka ndauli muno. Yes. Katukwa menejo takilizana kwa sapa kabenga. Kuti timvere tikakale malo amene tayikidwawo kuphatikiza ndi town yonse kwese yatikana kaunde kuti taderera kwambiri nakula mtima ndiye kuti town yonse ikanaipa. Yes. Komano atatipempha kuti dandaulira ifeso taona kuti hayi tikuyenera kumvera tichite zimene bwana athu adani akufuna. Komano dandaulola tindilonena kuti bwana atichosa tamvera. Komano anthu fe tilibe maploti timakhala nyumba za lendi atichosa pa 1 choncho nthawi ina iliyonse ndiyembekezera kuchosedwa nyumba lendi kwanyasi sitinalipire. Ndiye bwana anadonjeza nena kuti tikumana nawo lachiwiri chifukwa cha mmene iwo akuyendera ife lachiwiri tija bwana sitinakumane nawo. Yes. Ndiye tikupodikira kuna kuti kodi kapeza kuthandiza motani mbali ya nyumba za lendi choyambirira. Kumalo kumene tayisidwa ife sikumalo kona kuti tangofika nkuyamba kugulisa ngeni zosatheka. Yes. Kumalo tangomvera lamulo ndi kusunga pangano kuti tiyale katigulisa katigulisa chiti chichitike chikhacho mwecho ndipo tikwalimbikisa zimayi anzathu nena kuti tiyeni timvere tisamachoke uku kupita soko kukayala kufa pamene opezedwa uku akamalandidwa geni kukhala kutani kwache kufuna kwake. Okay. Funso lina mukusiyanisa bwanji ndi amene omwe takhala nawo mbuyo awa makwidwe awo ntchito ndotani? Awa magwiridwe awo antchito kukuta kuona kuti ndiyandendere kwa sana dithamangise ndi apolisi sana dithamangise ndi asite kwa akamatibedesera site ndipo kuti mapanga challenge kuti atilanda geni tipitaso tikaoda ina tibeleraso pati tibeleraso pati amatibukira apolisi amatombera mafuta aja kumatithamangisa ngati mwankhazabe ndiye zinthu zimene chaso ifeso timapanga ngati challenge pamene timagwirisa ife ntchito nafeso mphamvu zathu titenge matayala tizika pansewu
zite kama lijero watu hajadizinga waja kuchepekedwa kwa business yatu. Koma awawa sakugwisa ntchito ya polisi, sakugwisa ntchito mfuti. La muola. Yes. Wabidi kila kuti iyo ndamalamu. Yes. Ifeso ndamalamu. Yes. Wanyindirira ndipo kupanda kulowa pano ameya sanambe mwakazikisa mtendere ndipo mtendere upitirire ameya ife tikukunyanyani muzinda muno fadi chomwe mukukamba ino ndikirini ndipo anthu ambiri kulopa sakuipisireni mbiri kuti mukazisamalira azimayi sinafuna kukususani tengani malondano kuma musamalire ndipo apapa ileyo mwayichacheya amene muli nawo kumbuyo panu ameya ulemu wanu kwa maso ichi ameya feni chidanga ule kodi malikana ndino mukakumbukira ameya anda siku ndi siku kakumbuyo panu ana 8 ya jasa chani ameya kule wapanda bendila ibilo nchumulu kuzobona ndai zambiri mbulo munina chimwe timatenga serikali bwera ndimatiyaka zimathamangisa anthu mankhanza tikakhala pansi ndi asiwo anga komanso makasalas David Meya tinaona kuti tibwerepo tipeze njira yomwe tingapangire zinthu ndiye njira yomwe tinayipetsa ndoti anthu ati ayendere chifukwa anthuwa ali ndi machairman awo amavenda machairman nawo ndi ofisi yathu ngati kugwirira bwino ntchito sizingakhale zovuta ya ndiye ntchito inkaonesesa tikugwira kuti Blantyre City Council ndi mavenda ine yacho sitinayikepo third party ndo apolisi ndi anthu ambiri akangomona wapolisi akubwera pansewo amakhala ndi picture kuti amene akubwirira akona ndiye zimakhala zovuta kwambiri so ndi chifukwa chake mwaona kuno kuti chete nkhani yake ndionena kuti kuziwa anthu owapeza kuziwa anthu ogwira nawo ntchito chifukwa asogoleriwa amayikidwa kuti akhale asogoleri kuti azitumikira ifenso omwe tili asogoleri mbali inayo nthawi zambiri timapezeka mwina amavenda tasiya kumbali usogoleri wawo tausiya kumbali tikupanga mwa ife toka ndi chifukwa ntchito ngati imakhala yovuta koma panopo tinakambirana nawo alowa mtawuni auzana china chilichonse chabwino Taona kuti maendera zimali titendekezere zotani kutoka hapa kuti masira pompa muna kupita sokoni capital city ya Blantyre ndilipo ndiye tuyambirira anthu onse akamatukwana amambaka atukwana lini so tayambira kulimbi tikuyenda pang'ono ndi pang'ono tima plani ambirimbiri komanso tikuziwa zoti mavenda omwe akuchosedwa m'matawuni ena tiwapesenza adziuka ena chani mainitiative omwe tikubwera nawo onena kuti tiwathandizire mwina tingongole timene apa sito tingonangasa anthuwa apangasa chilungamo tikufunikira kuti bomaso iwathandize ndipempho lathu ngati mfumu yanzi kuti pomwe apresident athu aprofesa atapita wamtali akuganizira ngongole za mwina ndi mwina ngongoleso zambisika zibwere mwachangu kuti anthu awawawo aonenso kusintha aziwe zoti tindi president omwe amayang'anira anthu awo tindi president oziwa umphawi wa munthu tindi usogoleri oziwa kuvutika kwa amalamu panopo ndifanenese pali chinthu choonera kuti chidayamba chilungatiti amabwera kwa anthu ena ati atauzidwa tochita kumbali machungazi ulendo uno sikuvomera wina ache kuimbira foni kumatusa tochita ulendo uno tifati taonese anthu ngati venda wavomerezi ukakhala malo kuti azikapanga business mwenyeso kayopanga business avomerezenso kuti ulendo uno tifuna mabuilding aoneke bwino amanamiza kuti mavenda ndomapanga uno mavenda achokera ato malomawo ndiye tioneso pana ambe kukonza malomo situlola kukhala ndi shop yooneka ngati kumizi kwina kwati sizitseka ya ino ndi town andizitika kabisa kufake maona pano pali asiiwo pali deputy mayor pali usogoleri wa mavenda pali makasala zinso omwe tili nawo ena kasala wa ku Blantyre one town atipompano paka deputy mayor so kasala wadani wamulimbira machairman iso ndomwe amayang'anira
mukaona operation yathu itaphatikizaje mavenda majiazi tatengapo street ndikumayenda nayo andi zisikulekeza abapaya chifake sinthawi zonse asite omanga town mumapanga control anthu amagwira ntchito wa mavenda so tasina udindo kuti iwo achitepo kanthu koyang'anira mavenda anzawo oyendesa zamamini paso ayang'anire komanso kuti ndi ana ena omwe amaka ozunguza otolatolana tiyayika m'malo mwawo kubweranso anthu kuchokera pina timu yake nditi ndiponso timaziwa ina wangazi pwatu ayanekera mgwiridwe ntchito basi ngati munaona masiku apitawa inayitanisa ma street connected kids kubwera uzakumana nane ku office ena atapasa ma business oti azikapanga ena atapasa tochita kwasala kusopano kuti apeze kotani kolowe tunaonanso nkhani ya misewu imene ulili mwachisanso ngati wakatuluka uko munazakamba pamene paja kuti mufuna misewu ina kuti ituluke konsewa tikufuna zonse wonera kuti ukachokera town ukatulukire pakakusika chifake kuzowa kusika uchaso kuti free market maplani amene walipo oti tipanga zimene zozo komanso paonapo mwina ndi mwinapo titayamba kale apulani asindikazo mukapita post office pamayima madzi kwambiri pamene paja zonse uja tauyambira kumusi kuno ayamba kukonza ma drainage kuti mazo makwima paine paja come next week simzaonanso mazo akwima paine paja tatusaso uja kulemba office mukatusa ngati right price malipena paja mukumvika panopo tikufuna kuti unandi asindikazo nthawi zonse tomwe timavuta timawalemba anthu timapasa anthu macontract ulendo uno tafukuza kunanda asindikazo tindi anthu athu ogwira ntchito tindi zonse zoyenerera ena aja amangokhala kumalandira ndalama ntchito awo samatani osamayiziwa amene aja tikufuna abwere samadikire contract imapita umu tikufuna amene tiagwirise ntchito tating'ono kuti tiyende ulendo uno lwamageto King Kong zoja sama mpati pakamabwera uzawuza analo tisazi wa tifendeni ajasi osambala unene satu kumomwe isikota muno isikafika mmabwawo tifanye venda ulowatenga mwala kugenda okuyambisa chisokone tikafika pakwawo atisisekererana ya imene musabereka obwerera tikafika mpakwawo fake pesitigona ya ife tikufuna planta wanonika wapu anthu atukwana kwa chaya itani pano tifani zilenji This is what we need and this is what we are going to do. We know a lot of people we are doubting, but we have tweaked in the manner that a lot of people didn't know that it's going to happen. You know, all the time I always say that you send a thief to catch a thief. So we didn't use force. We used the committees of vendors to remove the vendors. So they know their languages. They know how they're going to tell each other. Even me, myself, the mayor, I am on the ground working with them. You're going to see the CEO, the minibus callers. There's a lot of people. This operation is for everyone. All right. We have said that you have started with or we are going somewhere else. First of all, I need to say this is not all about children. It's about us. We are working as a team. We have started here, and we will not stop what we have started. From Limbi we go to Branta. From Branta we go outside town. We need what is happening in town should happen in the list. It's what we are going to do. You know, you see that people are cleaning their home, but they don't clean it down. So we want to change our mindset. We want to do things that will keep our town clean. You also mentioned about the connection of roads from here to Limbi Market. Can you also explain more? Yeah, we need to have a new road that will pass from here, come to Free Market. It's what if we have that road, it's going to help us
on road network. You know, we have plans that we are stopping all trucks to enter in the city. So we need to find some ways where the trucks will pass by. And how are you going to deal with people who don't comply with the street fence? My sister, this is about the ghetto. Jomo, grown up from the street. Anyone who will not obey is going to be treated the way he wants. We have started in good manner. If they want us to do it in the savage way, we're going to do it. It will start in town. We're going to go even in the township. If someone do something bad in town, we'll search for that person and we'll find that person. Wherever he goes or wherever she goes, we are going to go there. We are not here to pray. We are here to work. Finally, there's an issue to do with some buildings. We want to tell all the people who want them. And I want to say something. I want to warn them. Before I'm talking about the renovation of the building, I want also to give them the warning. They are taking advantage. This is in Malawi. We are not in UK or America. You know, there are people who are taking advantage of Malawians. They are charging a lot of money. They are charging rentals in dollars when Malawians will use kwacha. This is bad. It's like they don't want some Malawians to rent some shops. That's why they are saying that they should pay in dollars. So I want to warn them, they should not take advantage on that. They need to give the chance to those Malawians to do their business like the way they do. Thank you.